Loron di'ak ba ita hotu, hamutuk ho ha'u, Padre Joaquim Sarmento, Jezuíta, iha edisaun, iha Haburas Vida Espirituál, edisaun 612, loron ohin. Ohin hamutuk ho ha'u ita hakarak uitoan haree vida São Francisco de Assis nian, relasiona ho vizita Santu Padre nian, ema balu husu, maski nia mai husi orden Jezuíta ida, nia hili naran Francisco ho inspirasaun São Francisco de Assis nian. Uluk wainhira Santu Padre ne'e, ou Kardeál Mário Bergoglio ne'e eleitu nu'udar Papa, ha'u nu'udar Jezuíta ida sertamente kontente. Maibé, la'ós tanba nia Jezuíta uluk nanain, maibé liuliu tanba nia hili naran ida Francisco ne'e. Tanba Santa Kreda presiza loos, hanesan iha tempu São Francisco de Assis nian, presiza loos transformasaun ruma. Ema dehan katak ita-nia Santu Padre ida-ne'e ne'ebé foin vizita ita ne'e, nia maka Papa ida ne'ebé ita bele dehan kompletu, ne'e. Tanba nia hatais ne'e mutin, nia hatais ne'e hatais dominikanu, tanba hahú Papa Santu Pio V dominikanu iha 1566, maka Papa nia vestes, nia hatais ne'e muda husi mean ba mutin. Ne'e mak to'o ohin loron. Nia espiritualidade inasiana. Maibé nia naran fransiskana. Tanba hetan inspirasaun husi São Francisco de Assis. No tolu ne'e, dominikanus, fransiskanus, jezuítas, mesak orden boot tolu iha istória igreja nian, ne'ebé mós prezente hala'o knaar iha rai Timor ne'e. Ita koñese iha igreja santu boot ida naran Francisco de Assis. Ema santu boot ne'ebé iha kompromisu kle'an ba virtude boot sira iha ita-nia fiar, ne'e maka pobreza, simplisidade, umildade, fraternidade, iha domin kle'an ba kriasaun, ba mizerikórdia, no ba hakiak dame ka harii pás. Virtude sira-ne'e sei marka Amu Papa Francisco nia papadu tomak to'o loron ohin. Se ita haree nia ensinamentu sira, iha dokumentu sira ne'ebé ita koñese ona nia mensajen sira, nakonu no tane aas virtude boot sira-ne'e. Ne'ebé to'o loron ohin ita la presiza temi ida-idak balu ne'ebé nia repete hela de'it durante loron rua resin nia vizita iha ita-nia rain ida-ne'e. Virtude sira-ne'e ne'ebé marka Amu Papa nia papadu, nia ensinamentu to'o loron ohin, aleinde mai hosi nia espiritualidade nu'udar jezuíta, liuliu, por ezemplu, wainhira nia hanorin kona-ba disernimentu, maibé virtude boot sira ne'ebé nia defende loos, nia tane aas ba igreja. Nia hakarak atu igreja fila fali ba hun ida-ne'e, fila fali, redeskobre fila fali perfume Kristu nian, minamorin Evanjellu nian. Tanba igreja bele monu no sai aat wainhira la tane aas virtude boot sira ne'ebé São Francisco de Assis uluk halo tiha ona, hatudu tiha ona, hanorin tiha ona, husik hela nu'udar dalan ida atu la'o tuir Kristu iha igreja nia laran. Ita hatene dehan iha tempu tinan balu liubá, uitoan mai sei to'o ohin loron, tempu wainhira Amu Papa Francisco eleitu ne'e, igreja iha hela difikuldade boot, iha hela krize laran, tanba iha eskandalus, iha korrupsaun, iha divizaun interna, iha inefisiénsia burokrátika, Igreja nia influénsia no nia relevánsia menus ba beibeik, ya. No prátika barak hatudu katak Igreja dook liután husi ideál Kristu nian. No presiza loos iha transformasaun. Ha'u hanoin Papa Francisco iha tempu ne'ebá observa, sente no kontempla nesesidade mundu nian ida-ne'e. Ne'ebé halo nia eskolla naran ne'e. Nia rasik iha interview dehan katak, uma vez que nia eskollidu, nia belun boot Kardinál Hummes, ne'ebé katuas liu, dehan ba nia dehan ó labele haluha ema kiak sira. No ida-ne'e mak de facto nia moris tuir, nia defende, nia hanorin, nia konvida ita hotu atu moris ba ida-ne'e. Ba ne'e, Na'i Maromak iha istória hamosu ema sira ne'ebé nia haruka atu hadi'ak mundu iha tempu São Francisco de Assis nian, nia hamosu santu boot ne'e. Ohin loron, la'ós dehan ita atu hanesan Amu Papa, hanesan ita-nia Amu Papa ohin loron ho São Francisco de Assis, mas pelumenus nia ideál hanesan, nia hakarak hadi'ak Igreja, ne'ebé hasoru hela krize oioin, no ida-ne'e liuliu ho konvida Igreja ba moris tuir virtude sira ne'ebé uluk salva ona Igreja, virtude sira ne'ebé São Francisco de Assis ho nia orden ne'ebé nia harii, husik hela no ba Igreja, marka hela dalan ba Igreja to'o loron ohin. Se ita observa didi'ak Amu Papa nia mensajen sira, Amu Papa Francisco nia mensajen sira durante nia vizita iha Timor ne'e, ita haree nia espíritu ida-ne'e, valores boot sira ne'ebé nia defende, kona-ba Igreja ida ne'ebé kiak, Igreja ida ne'ebé tau matan ba ema marjinalizadu sira, Igreja ida ne'ebé hakarak fraternidade, hakarak dame, hakarak mesak valores boboot sira-ne'e, ne'ebé nia defende, ida-ne'e hatudu dehan nia hakarak duni, la'ós de'it atu hanorin liuhusi dokumentu sira ne'ebé haruka ba mundu tomak, maibé kada vez que nia bá vizita iha fatin ruma hanesan mai iha ne'e, ita bele rona diretamente husi nia, no ida-ne'e la'ós buat foun ida ba ita. Ita haree Santu Padre nia omilia iha Tasitolu ba Timor tomak, konvida ita atu labele ta'uk sai ki'ik iha Na'i Maromak futar oin, no iha ema seluk sira oin. Tanba buat ida foti an, hanesan ita hatene husi kedas tempu Adão ho Eva nian. Buat ida foti an ne'e mak halo ema hakarak sai hanesan Na'i Maromak, lakohi Na'i Maromak ukun nia, hakarak ukun rasik an, hakarak governa nia an, ukun rasik an, lakohi ema seluk ukun, lakohi Na'i Maromak ukun nia mós lakohi hotu. Ba ne'e buat ida foti an ne'e, nia virtude sira seluk hanesan umildade, pobreza, simplisidade. Buat sira ne'ebé São Francisco de Assis uluk moris tuir, haklaken, no hanorin, no tane aas, ida-ne'e mak Papa Francisco mós. Nia inspira nia an ba santu boot ne'e, nia hanorin iha nia papadu, no mós nia haruka mai ita, mai vizita ita-nia rain, fó hanoin ita. Se Santu Padre hili bolu ita atu hamamuk ita-nia an, atu sai ki'ik iha Na'i Maromak futar oin, no iha ema seluk nia oin, ida-ne'e hanoin ita tenke simu nu'udar konvite ida ne'ebé fó ba ita hotu, no ao mesmo tempo trabalho de casa ida ba ita povu no kreda iha rai Timor, atu banati tuir nia hanorin, banati tuir São Francisco de Assis nia doutrina, no halo ita nune'e, loron ba loron, bele fila fali ba hun, deskobre fila fali Kristu kiak no haraik an nia virtude sira, perfume loloos Evanjellu nian, atu nune'e ita bele fila ba harii igreja ida ne'ebé loloos iha ita-nia rain. Obrigadu barak.